Itu buranewe, kualekki kuncinna iye, idi makkunraie. Naku makanja mua bateta iyaro jagai iyaro wettanna ro, bettanna, anrena, inunna, de' tu namulla lisu to. No? Namulla lisu to. Tapi naku masalah iyaro. Aga naseng burane, "Rai, menyesalka menikah dengan itu. Seandainya dulu saya menikah dengan itu." Tapi kalau makanja bateta servis kada, tidak salah saya memilih Masni, ternyata luar biasa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin jemaah walimatul arus yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, syukur alhamdulillah, pada siang hari ini, insyaallah kita akan mengikuti sedikit, sebentar gitu, ya, nasihat pernikahan. Jadi bukan hanya nasihat untuk kedua calon pengantin baru ini, Mardona dengan Masni, tetapi pasangan-pasangan lama juga penting. Jadi, de'to tu kumitta iya, naku maccarama ka. Naku purani pajatoni. Jadi, makanja kapang naku cadoki 5, 10 menne, mitta laddani 10 menne. Hadirin jemaah walimatul arus yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naseng Puang Allah Ta'ala ilalenna Akorangnge, "Wa ankihu ayyama minkum wassolihina min ibadikum." Iyaro nako engka lajang, engka tegaga pasanganna, engka tegaga balinna, makkunregi atau burane, sapparangi bali. Ya. Sapparangi bali. Jadi nasuroki tu agamae. Nah, Ananda Mardona dengan Ananda Masni, alhamdulillah telah menemukan pasangannya. Ya, kita doakan semua mudah-mudahan sakinah, mawaddah, warahmah sampai akhir hayat, ya, dikaruniai anak-anak yang saleh-salehah, dikaruniai rezeki yang lapang berkah, ya, dan senantiasa dibantu oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena tanpa bantuan Allah tidak ada yang sempurna, karena kesempurnaan itu milik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engka melo kupagguruakki. Agaro naseng agamata engka tu tellu onroang itarima naku millau doakki. Kadero anutta kada aga iyaro, Ustaz? Pertama, naku mario ladde tauwe, millau doang laloko. Salah satunya itu ketika orang pengantin baru. Iyaro anakku, ya, saudaraku, Masni dengan Mardona ini illau doakki ri Puang Allah Ta'ala, ya. Begitu juga iyaro idi, naku taita ero tauwe ro, mario tauwe, millau doakki. Aja na desi kada lao ri sanro engka bulu na lao iya to engka anu najokkai rumah bela lao makkamaja topi, mattampa oto, padahal nalarang ero agamata makkoro. Saat ini naku marioi tauwe millau doakki ri Puang Allah Ta'ala kada, "Eh, Puang, ko engkagaki melo bukkai parokkosanna anakta, kan mage ro kasi anakku ro, nureku ro, keluargaku ro, mittani kasi na tegaga, tegaga jelli-jellingi, padahal kanja-kanja moto rita." Millau doakki makkukkuae. Ya, illau doangengngi pengantingnge, illau doangeng toi aleta, atau illau doangengngi aleta jolo tappa pengantingnge, kada Puang Allah Ta'ala muruntui iyaro millau doangengnge. Jadi ada napeddi ati mite tauwe, marioki mite to, millau doakki anu makanja ipau makkukkuae, mario tauwe. Kemudian yang kedua, itu natarima Puang Allah Ta'ala, naku mapeddi ladde tauwe. Agi-agi mapeddi, terutama nako engka mate keluargata, nakennaki musibah, millauki ri Puang Allah Ta'ala kada, "Eh, Puang, talekka kasi anu makanja, selliakka kasi musibahe dengan keadaan yang lebih baik." Natarima tu Puang Allah Ta'ala. Kemudian yang ketiga, naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naku sisompungi langi sibawa tanae. Ah, kada agi yaseng, Ustaz? Sisompung langi sibawa tanae? Iyaro yaseng sisompung langi sibawa tanae, iyaro naku bosiwi. Aja na tu, "Ai, aga ji, bosi si." Aja lalo tapau iyaro. Illauki makanja kada, "Eh, Puang, alekka kasi barakka'na bosi e." Ha? Mappe siminggu de' nabosi, we, matau si. Siminggu bosi tappa masela si. Ah, iyaro idi ipau, "Eh, Puang." Ah, engka tu bahasa Arabna, "Allahumma anzil lana wala alaina." Eh, Puang, iye bosi turungnge he, paturungngi sibawa barakka'ta lao ri aleku, keluargaku, sibawa wija-wijakku. Aja tillaui, aja taprotes si, nasaba Puang Allah Ta'ala pun naelo itu. Jadi, pajana kapang di? Kuaniro. Kada sitambai. Ah, kutambai cedde. Cedde na. Iyaro kewajibanna iyaro naku pengantin barui, supaya nasayakki lakkaitta, idi lakkaiye, isayang tokki ri beneta. Pertama, kewajibanna dolo burane. Aga ro kewajibanna burane? Kewajiban laki-laki itu menafkahi istri lahir batin. Jaji, de' tu nawedding burane masekke. De' nawedding itu burane tegaga jamanna. De' nawedding itu burane makuttu. Harus maraji. Ya, ngerrang iro. Nasaba melo manre tauwe. Iye Masni, sebelum dia menikah, dia dibawa tanggungan bapak ibunya. Tapi setelah menikah, ijab kabul, lette'ni tanggung jawabna bapakna, emakna, lao ri yaseng alena, ya, Ananda Mardona. Lette'ni. Kemudian tanggung jawabnya yang kedua laki-laki itu sayangi istri. Kira-kira idi ibu-ibu e nakukutanaiki, tapoji ga naku nasayakki lakkaitta? Napoji mana gare? Terus? Jadi idi Ananda Mardona, ngerrang ero, napoji tu beneta naku isayangi. Tapi iyaro idi makkunraie, naku meloki nasayang buraneta, engka tu pappangaja'na agamata. Agaro pangaja'na agamata, naku meloki sayang, "Idza nazartaha sarraktaka." Jika kamu dilihat, dipandang, ada suamimu datang, sambut, sambut dengan senyuman. Aja tappa mengeluh. Aja anu melo kada, "Ih, susana, Pak." Sambut suamita kalau datang di rumah. Nasengnge bahasana pendakwae, "Sambut pada, Pak. Dalam rumah ini dari tadi saya tunggu ki." Aja nakajokka-jokka de' risseng kada tegi monro. Maja makkunrai naku makkuero. Kemudian ilaleng bolana podangngi lakkaitta kada, "Pak, dari tadi saya tunggu ki di dalam rumah ini sudah siap atas bawah." Aga yaseng atas bawah, di meja sudah ada minuman, sudah ada makanan, di lantai sudah rapi semua, de'na tattala ilaleng bola, pusing tau nataro. Bae, kanja'na iye, aga naseng ero lakkaina kunita ero makkure. Namo maga belana jokka tatta tokki ningerrang aja na, apalagi naku tagaru-garu niro kopie tellodoang kada, "Eh, Puang, pacenningi atinna lakkekku mitaka, pada toa cenninna iye gollae siba kopie. Satukan saya dengan hati suami saya sebagaimana menyatunya gula dengan kopi." Tuh, tellodoakki. Aja na tegaga, melo minung tegaga. Elo manre kadang ketu, kamoi tongko ri meja. Loki mitai-tai kunaro, loki sanrukang mello doang mitai, oh, napoji pe kuaro lakkekku, talenni. Toh. Itu buranewe, kualekki kuncinna iye, idi makkunraie. Naku makanja mua, bateta iyaro jagai iyaro wettanna ro, bettanna, anrena, inunna, de' tu namullao lisu to. No? Namullao lisu to. Tapi naku masalah iyaro. Aga naseng burane, "Rai, menyesalka menikah dengan itu. Seandainya dulu saya menikah dengan itu, Tapi kalau makanja bateta servis, ikkada, "Tidak salah saya memilih Masni, ternyata luar biasa." Begitu. Jaji pakanjari ya, Nanda Masni, layani lakketta. Iya. Kemudian yang ketiga, laki-laki itu harus tanamkan agama dalam keluarga. Suro massumpajang. Naku parellui, naku de' melo massumpajang, kada kutelle' tu naku de' melo massumpajang. Bettuanna iyaro kada de'na gampangang telle'e, tapi agama itu sangat penting dalam keluarga. Naku de' gaga, namu maga egana penghasilanna lakketta, namu maga egana poleanna, namu maga egana doita. Naku nakenna tegaga agama, tappa nakenna tau sabu-sabu mapani. Sappu tauwe, anu, aja, jangankan yang ada, ya, kita sendiri yang hancur, masa depanta hancur. Saya kira begitu saja, ya. Kemudian terakhir, Ananda Masni, ya, dalam kewajibannya sebagai suami istri ini, layani saja suami dengan baik. Nasang agamae itu makkunrai magampammi muttama suruga. Eppa bawang najagai. Pertama, najagai sempajanna, najagai parellu-parellu iya napparentangengngi Puang Allah Ta'ala. Hormati suaminya, aja lalo, engka tu makkunrai pabali-bali seddi bicaranna lakkainna 10 alena, aja lalo. De' nawedding pabali-bali tau. Namu cocok ko aja to mau pabali-bali. Kemudian yang ketiga, jaga dirimu, jaga hartamu, dan jaga keluargamu, jaga kehormatannya. Di akhirat nanti perempuan seperti ini disuruh pilih, silahkan masuk surga yang kamu kehendaki. Saya kira itu saja yang bisa saya sampaikan pada kesempatan ini. Doa kita semua yang hadir di tempat ini, keluarga besar, ya, Bapak Muhammad Sada dengan Laila binti Ismail, mengucapkan terima kasih banyak kedatangan Bapak Ibu sekalian di acara ini, dan mungkin dari Sali-Sali ini, dari Lembang ini, keluarga besarnya Mardona. Kalau ada kekurangan dalam penyambutan dalam acara ini, ada yang hilap, ada yang tidak disengaja maupun disengaja, nakulaloki matu lisuki ri Lasape, buang maneng ero maja ero. Iyana makanje tala, mudah-mudahan napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Minallahil musta'an wa alaihi tiklan. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.